вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Усӑсӑр тӑракан шыв пашнисем пулмалла мар. Малашне шыв ыйтӑвӗ пӗрлӗхлӗ тытӑмра пулӗ. 23 ача вырнаҫакан автобуссем ҫула тухаҫҫӗ. Вӗрентӳ наци проекчӗпе Чӑваш Ен 37 шкул автобусӗллӗ пулчӗ. Интернет ял ҫыннишӗн те ют мар. Цифра танмарлӑхне шайлаштарасси федераци проекчӗпе республикӑри пилӗк ял тӑрӑхӗнче ҫыхӑну вышки лартнӑ. Ҫитес ҫул ку ырӑлӑх 30 яла ҫитмелле. Кӑҫал республикӑра 124 шыв пашнине тӗпрен юсанӑ. Ҫакна валли 135 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул та ку ӗҫ малалла тӑсӑлать. Юсав ирттерме 100 миллион тенкӗ пӑхса хураҫҫӗ. Шыв ыйтӑвӗпе ҫитес ҫулсенче республикӑра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем иртмелле. Ку ыйтӑва паян шывпа тивӗҫтерекен Раҫҫей ассоциацийӗн ертӳҫи Елена Довлатова Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан та хускатрӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса шывпа тивӗҫтерес ыйту яланах ҫивӗч. Шывпа усӑ курнӑшӑн тӳлекен укҫа-тенкӗ халӑхӑн енчӗкне шар ан кӳтӗр тесен шывшӑн тӳлекен укҫа кӑтартӑвӗсене те тимлесех тӑмалла. Республикӑри тӗрлӗ муниципалитетпа хулан шывпа тивӗҫтерес ӗҫ пӗрлӗхлӗ тытӑмра ӗҫлесе пымаллине палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура. Ҫитес вӑхӑтра ку тытӑма ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсенче шыв пашнисем чылайӑшӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Ятарлӑ программӑсем пулӑшнипе вӗсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ хӗрӳ пырать-ха. Апла пулин те хӑш-пӗр муниципалитетсенче тӗрлӗ кӑлтӑка пула усӑсӑр тӑракан шыв пашнисем те пур. Тӗслӗхрен, Пӑрачкав, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсенче, Киря тата Шӑхасан ял тӑрӑхӗнче шыв пашнисемпе тӗрлӗ сӑлтава пула вӗсемпе туллин усӑ кураймаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисене нумай пулмасть ҫеҫ хута янӑ пулин те шывпа тивӗҫтерес ыйту татӑлман. Тӗслӗхрен, Шӑхасан ял тӑрӑхӗнче 2019 ҫулта хута янӑ шыв пашни ҫут ҫанталӑка пысӑк сиен кӳрет. Кунта таса та паха шывпа тивӗҫтерме май ҫук. Ҫак ҫитменлӗхсене тата ытти саманта татса пама, паллах, укҫа-тенкӗ тӗревӗ кирлине палӑртрӗҫ ларура. Шывпа тивӗҫтерес тытӑм пӗрлӗхлӗ пулмалла пирки те палӑртрӗҫ ларура. Анчах ҫак проект пӗр кунта, кӗске тапхӑрта пурнӑҫа кӗрекен пулӑм мар. Кашни саманта шута илмелле. Шывшӑн тата ытти коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхшӑн тӳлекен укҫа-тенкӗ шайне те тимлесе тӑмалла. Хальхи вӑхӑтра ҫирӗплетнӗ тариф пуриншӗн те пӗрешкел. Малашне ҫак пулӑма пӑхса тухмалла. Ларура шывпа тивӗҫтерекен тытӑма пӗрлӗхлӗ туса хурас шухӑша малти вырӑна кӑларса ҫак енпе тухӑҫлӑн ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев, Юрий Марков. Вӗрентӳ тытӑмӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫӗршывра тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен пӗри шкулсене автобуссемпе тивӗҫтересси. Паянтан Чӑваш Енри вӗренекенсене тата 37 вӗр-ҫӗнӗ автобус парса чысларӗҫ. Ҫӗнӗ техника тирпейлӗхе тата яваплӑха юратать. Водительсем ҫакна никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пӗрре савӑнӑҫне ниҫта пытарайман, тепре тӑрӑшса та тӗплӗ ӗҫлемеллине шута илсе кӑшт пӑшӑрханни те палӑрчӗ вӗсен куҫӗнче. Мӗншӗн тесен шкул ачисене турттаракан водительсем вӗсен пурнӑҫӗшӗн яваплӑ. Паянтан 37 водитель ҫӗнӗ тимӗр ут ҫине куҫрӗҫ. Телейлисен йышӗнче Вӑрнар районӗ те. Халӗ вӗрентекенсемпе ачасене пӗлӳ ҫуртне ҫеҫ мар, хулари экскурсисемпе мероприятисене те тухса ҫӳреме меллӗ. Кив автобус ӗнтӗ вӑл халь вунӑ ҫул ӗҫлерӗ, ҫавӑнпа та ӑна улӑштарма вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Халӗ пирӗн ертӳҫӗ тӑрӑшнипе пире ҫӗнӗ автобус парнелерӗҫ паян. Эпир питӗ хавас. Ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те ҫак автобуса таҫтанах кӗтнӗ. Ку автобус питӗ меллӗ тесе пӑхрӑмӑр. 23 ача вырнаҫмалӑх питӗ илемлӗ, хитре автобус. Ҫӗнӗ автобуссем хӑтлӑ та меллӗ. ГЛОНАСС, тахограф, хӑвӑртлӑха тытса пыракан приборсем, кашни ларкӑч ҫинче ҫыхӑнмалли пиҫиххи пур. Вӗсем пурте хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ. Пирӗн шкула виҫӗ ялтан килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пирӗн ҫак автобуспа турттармалла пулать. Питӗ хавас эпир ҫак автобуса илнӗшӗн, мӗншӗн тесен ачасем хӑйсен тӗллӗн шкула килме пултараймаҫҫӗ. Юлашки пилӗк ҫулта шкул автобусӗсем туянма федераци тата республика хыснинчен 400 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май икҫӗре яхӑн ҫӗнӗ техника туяннӑ. Ҫитес ҫулта шкулсенчи автобус паркӗсем ҫӗнелӗҫ. Хальлӗхе Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсем тимӗр ут илме 25 заявка тӑратнӑ. Ку ҫеҫ те мар, ача садне ҫӳрекенсене те автобуспа турттарма тытӑнӗҫ. Ятарлӑ транспортпа садиксене тивӗҫтерме пуҫланӑ ӗнтӗ. Республикӑри шкул ӳсӗмне ҫитмен ачасем валли вӗрентӳ учрежденийӗсем уҫас тӗлӗшпе юлашки ҫулсенче ырӑ улшӑнусем сахал мар пулса иртрӗҫ. Шупашкарти Радужный микрорайонта пурӑнакансен ӗмӗчӗ те пурнӑҫланчӗ. Ачалӑх азбуки икҫӗр аллӑ шӑпӑрлана йышӑнчӗ. Радужный микрорайонта пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ ҫамрӑк ҫемьесем. Кашнин килӗнче икӗ-виҫӗ пепке. Ҫавна май шӑпӑрлансене ача сачӗсенче вырӑнпа тивӗҫтерме ҫӑмӑлах пулман. Питӗ кӗтрӗмӗр ҫак садике уҫасса. Мӗншӗн тесен эпир кунта юнашар пурӑнатпӑр. Хамӑрӑн ачана ярас килет ҫак садике. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Вылямалли пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗ, бассейн. Куншӑн ача-пӑча ҫеҫ мар, ашшӗпе амӑшӗ те калама ҫук савӑннӑ. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта тата икӗ ача пахчи уҫӑлма хатӗр. Лента тата Альгеш микрорайонсенче. Унсӑр пуҫне республикӑра тата тӑватӑ ҫӗнӗ ача садне хӑпартаҫҫӗ. Иккӗшӗ тӗп хулара тата пӗрер Ҫӗрпӳпе Элӗк районӗсенче. Интернет усӑллӑхӗ пирки чылай калаҫма пулать. Хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ те усӑллӑ хыпарпа паллашасси те, тӗрлӗ патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курасси те интернет пулӑшнипе пурнӑҫланать. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ хутлӑмпа усӑ курса шкул ачисемпе студентсем те интернет уҫлӑхӗнче вӗренеҫҫӗ, аталанаҫҫӗ, ҫӗнӗ пӗлӳ пухаҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр ялсенче интернет ырлӑхӗ пирки чылай ҫул сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ пӗлеҫҫӗ. Ҫакна май республикӑри аякри ял-саласене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Нумаях пулмасть Вӑрмар районӗнчи Анаткас ялӗнче пурӑнакансене те интернет пахалӑхне туйса илме пултарчӗҫ. Федераци проекчӗ пулӑшнипе кунта ҫыхӑну вышкине вырнаҫтарнӑ. Анаткас ялӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗлӗхсемпе кӑмӑллӑ. Интернет ҫамрӑксемшӗн кӑна мар, аслӑ ӑрури ҫынсене те кирлӗ. Кӗсье телефонӗпе шӑнкӑравламалла-и, ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашмалла-и, паллах, интернет кирлӗ, палӑртаҫҫӗ анаткассем. Халь ӗнтӗ пӗтӗм енчен лайӑх, пӗтӗм енчен лайӑх. Связь енчен лайӑх, телефонпа та, телефонпа связь тытма пулать. А даже интересно ытти страницӑсене кӗме пулать, пӗтӗм страницӑсене кӗме пулать. Эпӗ в основном хам ӗнтӗ интернетпа ирпе те, каҫпа та новости кӗрсе пӑхап. Мӗн Чӑвашра, Мускавра и по миру. Ҫыхӑну вышкине лартнӑ хыҫҫӑн патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен пӗрлехи порталпа усӑ курма та ансатрах. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитнӗ май тӗрлӗ ыйтӑва татса пама малашне укҫа тӑкакласа вӑрӑм ҫула тухса вӑхӑта сая ямалла пулмӗ, палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Интернет вообще тытман. Вот усилитель, кам усилитель лартнӑ, ҫавӑнпа только этот ӗҫлекеленӗ. А, а халь все, телефон включил, уже интернет. Госуслугине кӗме пултаратпӑр килтенех халь. Любой вопросыне решат тума. Хоть пенсионный, хоть ӑҫта. Вот налоговый мана кирлӗ пулнӑ, налоговыйне килтенех телефонпа кӗме пултаратпӑр хамӑр личный кабинетпа. Тивӗҫке кайса ҫӳреместпӗр халь малалла. ЖКХ уплаттисене онлайнпа тӳлеме пулать халь. Лишний раз тухса ҫӳремелле мар. Ну, Тӗрӗссипе каласан, тен, ҫутта тухрӑмӑр. Ял ҫыннисемпе республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тата цифра политикин министрӗ Кристина Майнина куҫа-куҫӑн тӗл пулса хутшӑнчӗ. Паян цифра танмарлӑхне шайлаштарасси ятарлӑ федераци проекчӗ пулӑшнипе ҫыхӑну вышкисене республикӑри пилӗк ял тӑрӑхӗнче лартма май килнине палӑртрӗ вӑл ларура. Ҫитес ҫул та ҫак проектпа тухӑҫлӑ усӑ курса 30 ытла аякри ял тӑрӑхӗсене лайӑх ҫыхӑнупа тивӗҫтерес тӗллевлӗ. Васкавлӑ пулӑшу машини чӗнме те, Пушар тухсан пушар сӳнтерекенсене чӗнме те кунта ҫыхӑну пулман. Интернет те пулман, ҫавӑнпа та калаҫ, ҫамрӑксем ялта юлмаҫҫӗ интернет ҫуккипе тесе. Вара эпир ҫав виҫӗ ҫул ӗҫлерӗмӗр ҫак ыйтуна татса парас тесе. Вара вот информатика министерствипе калаҫса мӗн туса кунта вот вышка лартма калаҫса татӑлнӑ. Кашни киле интернет ҫитӗ. Ҫакна ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем тахҫанах кӗтнӗ. Анаткассем малашне интернет енчен йывӑрлӑхсем тӳсмӗҫ. Республикӑри ытти ялта вара вӗсен килне те федераци проекчӗ пулӑшнипе ҫӗнӗ технологисен тапхӑрӗ ҫитессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Хӑрушсӑрлӑх е перекетлӗх. Ҫак ҫивӗч ыйту каҫсерен урамсенче ҫутӑ ҫуккипе аптракансене самай шухӑшлаттарать. Хӗвел ансан тӗттӗмленме пуҫласан алла хунар йӑтса киле тӗрӗс-тӗкел ҫитме ӗмӗтленекен ялта ҫеҫ мар, хулара та пур иккен. Ҫутӑ юписен уссине малашлӑхра курма пулӗ-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Хамӑра хамӑр шанса тухатпӑр. Кам хӑйне шанса тухать, кам хунар ҫуттине. Шӑхасан салинчи Ҫӗнтерӗве 40 ҫул урамӗ ҫӗнӗ микрорайонта вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗлӗх ҫутӑлӑхпа пӗр килмелле пек те, анчах шел пулин те хальлӗхе кунта каҫсерен тӗттӗм пурнӑҫ хуҫаланать. Ман хыҫра тӗп-тӗттӗм. Ҫутӑ юпи вара урам пуҫламӑшӗнче ҫеҫ. Ӗҫрен таврӑнатӑн пулсассӑн е лавккана тухатӑн пулсассӑн кунта е телефон ҫутипе, е уйӑхпа ҫӑлтӑр ҫутипе ҫеҫ ҫитме пулать. Ҫивӗч ыйту, паллах, час тӗттӗмленнипе те ҫыхӑннӑ. Урам айккипе ларакан юпасем лару-тӑрӑва лайӑхлатма пултараҫҫӗ. Анчах вӗсен усси, чи кирли ҫути ҫук. Ял ҫыннисем пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫа перекетлес тӗллевпе ҫутта администраци ӗҫченӗсем чараҫҫӗ иккен. Халӗ ласкаланӑ лере. Нет, вообще. Унта ҫуккӑ. Администраци пирӗн пек ӗҫлет. Хӑрушӑ, конечно. Ҫутӑ ыйтӑвӗ Шупашкар хулинче иккӗмӗш хӗвелтухӑҫ ҫум урамӗнче пурӑнакансене те пӑшӑрхантарать. Уйрӑм ларакан ҫуртсен ҫывӑхӗнче виҫӗ юпа ҫинче хунар ҫутатать. Ҫапах вӗсем пур тӑкӑрлӑкпа урам валли те ҫитмеҫҫӗ. Тепӗр чухне ачасем ҫеҫ мар, аслисем те иртсе ҫӳреме шикленеҫҫӗ. Ҫутта кӗтсе пурӑнакансем хӑйсен ыйтӑвӗ нуши ҫинчен Чӑваш Республикинчи регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра пӗлтернӗ. Социаллӑ сетьсемпе патшалӑх ҫӑмӑллӑхсен порталӗ урлӑ чӳк уйӑхӗнче урамсенче ҫутӑ ҫукки пирки 107 ыйту килнӗ. Тӗслӗхрен, пӗр ҫӗрте хунарсене улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ, тепӗр ҫӗртре ҫутӑ нихӑҫан та пулман, унта пралуксем тӑсмалла, юпасем лартмалла. Шупашкарта хальхи вӑхӑтра кивелнӗ ҫутӑсене улӑштараҫҫӗ, ахаль лампӑсем вырӑнне ҫутӑ диочӗлӗсем лартаҫҫӗ. Вырӑнти ҫивӗч ыйтусене администраци ӗҫченӗсем татса парӗҫ. 30 кунта хурав пулӗ, пӗлтереҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Николай Скворцов, Игорь Зверев. Турханти хӗл Упамсари ир, кӗтӳҫӗ, каҫхи Хусан тата ытти те. Асӑннӑ картинӑсене кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче тӗнче шайӗнчи вунтӑваттӑмӗш Кокель пленэрӗнче ҫырнӑ. Унта вунултӑ ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Вӗсен картинисене халӗ Турханти культура ҫуртӗнчи галерейӑра кӑна мар, Ятарлӑ кӗнекере те курма пулать. Паян унӑн хаклавӗ Кокель профессорӑн тӑван ялӗнче иртрӗ. Профессор Кокелӗн ҫӗршывӗ калаҫҫӗ халь Турхан ҫинчен. Эс ӗмӗр-ӗмӗр пулӑн сывӑ, эс ӗмӗр халӑх асӗнче. Чӑнах та, вунпилӗк ҫул каялла Турхан ялне республикӑра кӑна пӗлнӗ пулсан халӗ ҫӗршывӗпех, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вунтӑватӑ пленэр, 169 ӳнерҫӗ. Кӑҫалхине те Раҫҫей тӑрӑхӗсенчи сӑрӑ ӑстисемпе пӗрлех Украина, Беларуҫ тата Кыргызстан ҫӗршывӗсенчен хутшӑнчӗҫ. Авӑн уйӑхӗнчи пленэра ӳнерҫӗсем куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа хутшӑннӑ. Вӗсене пурне те Алексей Афанасьевич Кокель кунта пухнӑ. Лев Подсемович Куракова халалласа ирттертӗмӗр эпир ул пленэра. Вот паян ҫак пленэр вӑхӑтӗнче ӳкернӗ картинӑсен каталогӗ презентацийӗ. Вунтӑваттӑмӗш пленэра Лев Куракова халаллани ахаль мар. Шӑпах вӑл пленэра пуҫарса яракансенчен пӗри пулнӑ. Эппин, унӑн ӗҫне пирӗн тивӗҫлӗ шайра тытса пымалла, палӑртрӗҫ хаклава пухӑннисем. Хускатсан чухне ҫӑмӑл марччӗ вӑл япаласем. Вот халӑха ӑнлантарма та район, мӗнле калас, ял тӑрӑхӗ искусствӑна, культурӑна ҫӗклемесессӗн ял хуҫалӑх та, экономика та нимле те аталанса каймасть пуль тесе шутлатӑп. Вунтӑваттӑмӗш пленэрта ӳкернӗ картинӑсенчен, унӑн авторӗсенчен ятарлӑ кӗнеке кӑларнӑ. Унта вӗсем пирки ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Пленэр картинисенчен кӑҫал Турхан культура ҫуртӗнче галерея уҫнӑ. Унта ҫӗр ытла ӳнерҫӗн ӗҫӗ упранать. Вӗсенче Кокелӗн тӑван ялӗ сӑнланнӑ. Сӑмахран, Алексей Афанасьев ҫуралнӑ ҫул лартнӑ йӑмра. Халӗ вӑл тӳнсе кайнӑ. Ҫапах ялта пурӑнакансене вӑл ӳнерҫӗ пирки аса илтернӗ. Ял сӑнӗпе пӗрлех ҫынсене те ҫыраҫҫӗ ӳнерҫӗсем. Портрет ӳкернӗ чух вара эпӗ вроде пилӗк или тӑват сехет лартӑм. Ывӑнтӑм ӗнтӗ ларса эп. Карина Сымова вунтӑватӑ ҫулта кӑна. Ҫапах та вӑл темиҫе картинӑра сӑнланнӑ. Кунашкал тӗслӗхсем кунта сахал мар. Хӑшӗ-пӗрисем шкул пӗтерсе качча кайнӑ, ачаллӑ пулнӑ. Картина ҫинчен вара шкул ачи пӑхса ларать. Музей паян тата ҫӗнӗ картинӑсемпе пуянланчӗ. Куҫӑмсӑр мелпе пленэра хутшӑнакансен ӗҫӗсем ҫитрӗҫ. Турханти картинӑсен пуххине Мускаври Третьяков галерейипе танлаштарма пулать, тет пленэр ертӳҫи Владимир Васильев. Картинӑсене тӗрлӗ урокра усӑ кураҫҫӗ. Кокель сӑнарӗ ҫитӗнекен ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх пуласса шанаҫҫӗ кунта пухӑннисем. Хаклав Кокель музейӗнче вӗҫленчӗ. Унта ӳнерҫӗн юратнӑ юррине шӑрантарчӗҫ. Тӑван ялӑм, савнӑ тӑван ялӑм, эсӗ мана каҫарса. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхпе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӗр 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.